Omo, my country people, how una dey now? Omo, things don dey happen inside this Germany o. Sotey Germany don dey deport some people go back o. Because anybody now wey dey plan enter inside Germany, talk say maybe you wan go there or one thing, you gats dey very, very careful and you gats check their rules and regulation, because Germany now no dey smile, because people don dey think say all this one maybe to enter Germany dey easy, say their deportation process, say they no dey do all those ones. Omo, that one no dey again like that o. 'Cause like this, they say even papa wey get two children, wey be say the two children get paper, omo, na deportation o. As far as say you no get, say your children get and you no get, omo, they no dey even reason that one o. People come dey ask one woman, talk say, omo, things wey dey happen for Germany now, na true abi no be true? Because like this, like this now, we gats hear from the horse's mouth, make we know the koko wey dey happen inside Germany, so that everybody go know. As per people wey don dey plan say they wan go Germany o, make una know the rules and regulation and everything wey dey inside this Germany, because no be as e dey before o. Because now everybody don dey look their economy o. They don dey look how many people they fit carry enter inside their country, so that hunger no go even follow kill their people o. Because even plenty people wey dey Naija don dey decide say, omo, they need japa o, say Naija no good again, Naija no good. Omo, na the same way Germany now don dey safeguard their own people o, make they know say, okay, make hunger no kill them o, because say they don dey accept people from different countries come their land o. So now they don put criteria for their whole thing. Say, okay, if you wan enter German o, say you gats hold enough of their criteria, you gats get everything wey they demand. If you get am complete, no wahala, you go dey. And as you dey there, to make sure say your papers dey complete, 'cause if your papers no dey complete and they catch you, say, omo, na deportation straight o. This man now, him family don dey face this kind thing o. Now I go allow una make una hear from the horse's mouth everything wey dey happen inside this Germany. Hey, God o, no be small thing we dey hear for Germany o, my people, no be small thing. German say they wan deport 40,000 people back to Nigeria. People dey call me, dey write me, Ebony, how true it is? They need my own take for inside the matter. Like I say, sometimes no be everything person dey talk o, but I go talk this one. You know why? Deportation matter, I be no wan dey put mouth before, but this one I go put mouth. You know why? They deported on the 7th of this month, and they carry one man, one guy. We say guy or a father. They carry one man. He's a father, a young guy who have two children in Germany. German gbezan back to Nigeria on the 7th of this month. Hello, my country people. Una good morning, una good afternoon, una good evening. That one depends on where una dey watch me from. Welcome to Ebony the Lioness, aka MOA. If na the first time you come across my page, abeg no forget, follow this page. On the notification bell, so anytime I put any video, you will be the first person to be notified. Wetin dey happen for Deutschland, my people? German mean this deportation. Story come my table be say, they say our boo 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 accept make they deport, make they bring the people, the thousands of people wey they wan deport, the Nigerians. They say our boo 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 accept. You understand? So people come dey tell me say, Ebony, no be say boo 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 no accept. He accept am. He accept am. Since when he accept am, my God, the last deportation, they say na 50 people they deport. The one wey I hear inside o, 50 people. Inside that 50 people, one of our brother dey inside, wey be say get two children for this Germany side. Na person come dey ask me say, Ebony, is it possible to carry person, papa, wey him children get paper for this country side? Na I say yes na. Why dem no fit carry am? That one na clear matter. Your children get paper, no mean say dem go give you as a man. Men, una dey careful, 'cause na men na dey jack now. Men and single girls and some few mothers. You understand? Single or family. Family no dey too much. Singles and singles, boy, girl. Single mother, you no see dey too much like that. But na few e dey be. Now I tell am say, tell me one reason why dem no fit deport papa wey pikin get paper. Now I tell una why dem fit deport papa wey children get paper, but dem still carry am go house. Number one, when your baby papa don too report you every day, gbas gbas, gbogbo, una dey fight gbagba, tikere petakpara, gbogbo, gbi, tikere kete gbe. Dem come separate una. You come dey your dey. My brother, you don't have a family like that. I'm telling you the truth. German no know you like a family man. You be ledig. Dutch go say ledig. You be single. Even if say you get children somewhere, your children get paper. My brother, when you don comot your address for where your children dey, you are a single person to the Germans. Because you no get responsibility. Dem no get reason why when dem go take dey look like this, dem say, "Make we consider this man." Especially if you be that man wey be say you don get bad record for the countryside, you are finished. And now, you are finished, because if we dey tell people say, "Avoid bad record," dem no dey understand. Dem no dey understand. No, dem no dey understand. Dem dey think say maybe we just like to talk. Bad record. Even if say you don work for this countryside, work, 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 sotey, if your bad record don overpass wetin dem fit tolerate, dem move you. Some of us wey be say, wey be men, some of una wey be men, if you comot for your baby mama hand, you know una no get address together. My brother, na different thing o. Yes, my sister, na still different thing o. Yes na, na different thing. You know why? Because if you do under those children, you are part of the person wey dey take care of the children. German government already know say those children are used to you. There is no way they can move you alone out of the family and deport you. You know why? Because they know it's also a trauma to the children. Na im make am they go leave you, say, okay, if they must deport you, say the family, the other one no get paper, they go pack all of una back home. If e be say the children one don get paper, or the woman, the children, they don get paper, they no fit carry you. You fit stay long time, but they no fit carry you because you get help when you dey. And especially if you be man wey dey work and you dey pay 70% of your bills, your children, and the woman wey born for you, my brother, you go nowhere. Na me dey tell you, you go nowhere unless say you get wetin you don first do o, unless say you get record, the record too much, then they can consider and say, "We move you. If you like, you dey pay all the whole money, we move you." Except that one o. But if that one no dey, my brother, say you be single person and your aduro don kpikika like this, my brother, I say make you piante. I say make you, 40,000 people. German wants to deport 40,000 people. 40,000 Nigerians. They wan carry them go. You know why they dey deport people also? Wey be say they dey work for the countryside, they still carry them go. May I tell you one secret? You know say some of us dey, eh? Na when German don dey pursue us, kiti pata, kiti pata, they don dey pursue us up and down. Na that time some of us dey know say they wan go work. I don first tell una that day. When you come to this countryside, my brother, know what to do first. Go school or you go work. Start from the beginning of the day when you step your leg, or from the day when you see opportunity. Some of us dey, we go leave fabric work. We go say fabric work is a scam. We go dey do black job because we need the money fast, fast, fast. They'll say I no come abroad come break melon. For Germany, if you don new come, I dey always advise beginners for Germany. Either you go school or you go work. If I be you, I'll do the two at the same time. 6 hours job, 2 hours for school or 3 hours for school. Go work, come back, go school. Even if say you tired, just do it for the next few years and thank me tomorrow. Do it for the next few years. Thank me. Me wey be woman. I dey chest am. Me wey be woman. I dey do hospital with three little children. What do you think it is? Go appointment. They get appointment. If I dey come for work, na appointment I dey go. If I dey come for work, na this one. If I dey come for school, I come put book for ground, I begin dey read. Me wey be woman, I still dey do am. Talk like say you wey be man. I don't understand. I don't understand. Na for your good and for your future, my brother, my sister. They say, ah, this one na one of the reason why wey be say they dey carry people like say tomorrow no dey. They say tomorrow no dey. They'll say I dey work o. Some say my children get paper o. Your children get paper. Your address no dey with those children. And God wan just, hey, Jesus, and you no dey pay father benefit also. Awewe awowo. You get children, they get paper, you no dey stay with their address, no dey where they dey. And also, you no dey pay child benefit. You no even dey go dey carry those children. You no go even say, make you even tell government say, "I wan dey get contact with my children." Maybe say at least once in 2 weeks, you go carry them. Weekend, you carry them. You abandon the pikin for im mama, and you wan make government come give you paper. My brother, I swear to God, in this time, German don't care again. In this time, they no even, there is no way. You say wetin wan give you paper for the countryside, you no dey participate for their life. You just want, because say the children get paper, you wan get paper. As wetin na? As wetin na? And most of una, una baby mama no dey work. Una baby mama wey be say you suppose to even build the children paper, build the house, build everything. Most of una baby mama, they no dey work. They get paper o, but they no dey work. They cannot help you. They cannot help you. They are more to it wey be say, you see, this thing na small small we dey talk am. Small small na we dey yarn the story. Very small small. Most of una, una baby mama no dey work. And you wan collect pikin, you collect paper from through that pikin. If you know say you wan collect pikin, collect paper from your pikin hand, oh yeah, my brother, go and work. Make sure you are carrying those children every week or every 2 weeks, 2 days or 3 days, every 2 weeks if e too small. Make sure say any participate anything about the children, parents meeting, but make sure say you dey dey there, because to the Germans, you have contact with the child, and they know when they move you from the contact away from the child, it's not good for the child. You can also use that one to have your way. Shey you dey get am now? Make una dey careful. Deportation is real.